Faatalofa atu le maimoaga o le tatou atunuu i lenei afiafi i se faaopoopoga o le tatou polokalame Aua le Ai Niu Malili. Asia le atinae a le susuga i. O la le poto o Solomona i lana tusi o Faataoto, E manumalo lima o e filiga i galuega, a o le pai e, e faitaulaga o ia. Fai mai e tuuinanau le loto o le pai e, ae leai se mea e maua. A o le manao o e filiga i galuega, e matuā maona ia. E peiseai o loo faamamafa i le manatu o le poto le matagofie o le ola faamanuiaina, aemaise o manuia e tali taoto e le tagata soifua galue ma ola onosai ma filiga. E pei lava o upu a tuaa sa lui ai le soifua galulue o tupulaga faiae o le atunuu. A le afu le muaulu, e le tali foi se mataua suamalie o manuia. O lenei afiafi ma se faaopoopoga o le tatou pokalame o le aua le ai niu malili, ua maua ai se laolao o le afioga ia Anae Simi Roberts, o se tamā o loo galue ma si ona faletua ma siana fanau i le atinaeina o le faatoaga o fualaau aina eseese. Faatalofa atu i le maimoa faafofoga a Samoa. Manuia ai lenei taeao fou i le agalelei o le Atua. Ia, talofa foi i so o se tasi o maua mai lenei polokalame. Ia, malo le soifua manuia. Ia, o Agae Simi Roberts. Ia, o inei i Aleisa o lo o nofo maumau ai. Ia, o lo o faia sina faatoaga fualaau aina mo lenei taimi nei. O le galue i atinae, o le gagauina o le vao tulou, ma faiva alofi aao o le fatuaiga tausi. E le o se matafaioi e fou i le vaai pe o se soifuaga fou foi i le tamā ia Anae. O se soifuaga na amata aoao mai ai e ala i lana vaai ma mulimulitai i nai ona tuaa a o galulue ma faatino le tausiga o le aiga. Amata mai lava o le olaga nei na amata mai a o le faatoaga. Amata mai lava i matua, faasolo mai ai lava. Ia, na oo loa i le tulaga foi lea ua le toe gafatia le aoga, ua le iloa ai, leai se lumanai i mea tau tulaga aoga, ia, mafaufau loa e faaaoga le ola ma le malosi e auauna ai loa i le aiga, e tautua ai le aiga i tulaga tau faatoaga. Ia, mea foi na ola mai lava i le tama ma le tina. O le molimau a Anae, o le fatuaiga tausi ma le galueaiina o le eleele mo se manuia, e le o se galuega faigofie e tusa o lana matau. A o taumulimuli ma vaavaai i le soifua galulue o nai ona matua. E ai i le taimi, e usu i le taimi, e galue foi i le taimi e pei lava o le tasi tagata faigaluega. Ae atonu o i e moni ai upu a le poto, a aoao le tama e tusa ma ona ala, e oo lava ina matua e le toe tea ese ai lava. Ua tofafa i tia ma afemoe le tuligasia a tuaa. A o lea lava ua faataoto se alafua ma se fale aoga mo se lumanai mo Anae ma si ona aiga, e ala i le galueaiina o le eleele e ui e le o se galuega e faigofie. Sa ola ma tilotilo pea e le se mea faigofie. Ia, ua ola ma mautinoa e fai faatoaga, e le o se mea faigofie. Ia ma na faasolo mai lava ua faasolo foi ina matua le soifua ia ma faamoemoe i ai le tama e tusa o nei mea o faatoaga. Ia pei lava o lea e te ola faigaluega. Sa tailo i nisi fanau, a o au ia, tau atu lava pei lava sa ou faigaluega. Ou te ala i le taimi, ou te galue i le taimi, taimi e omai ai tagata faigaluega inuti faatasi lava, ia amata loa. E te ai foi i le taimi i le aoauli. Seiloga lava la ua manava foi lea i le afiafi ua o tagata faigaluega, ia faatoa iloa lea o taita o se tagata o le aiga. E tuumalo le tuaa o Anae. Ua masani le galue, masani le gaioi, masani le vaai ma le faatinoga i le faleaoga sa faataoto e si ona tuaa. E ui ua misia se vaega tele o lona soifua galue ma le sa ola vaavaalua ma fesoasoani, ae ua suamalie ai ia Anae le soifua galue i le faatoaga aemaise o atinae e pei ona aoao ai e matua. O lou tama maliu nei i le 2018. Ia mai lava lena taimi ke iloa po o le 2010 po o tua laitiiti atu ia, e moni lava, si ou tama ua matua i lena taimi. E, o au lava sa faia mea uma. O ia ia na ona tapuai lava ma uu le tupe, pei foi ona faafofoga, pei o au se tagata faigaluega foi lele. Ia, o le taimi lava na uma atu na ia, e le i i ai lava se isi suiga tusa ua faatetele ai lota naunau e atiae le aiga aua o lea ua ta iloa, ia pei ua alu atu se isi tagata sa taula i ai lota faamoemoega a ua tutoatasi ta ita aua le tausiga o fanau, ia aemaise foi o le tausiga o le aiga. E le i masani pe na aoaoina Anae i le atinae lenei o le fualauaina e pei ona asia e le tatou polokalame. E masani lava lana galue i le talo, taamu ma le fai. Peitai o le suiga o lona mafaufau mai le faatoaga o mea toto i le fualaauaina, e talitonu le polokalame e le o se suiga faigofie. Aemaise ina ua faataotolia o ia i gasegase ma le tala a le falemai ua talioti tulou ua le toe aoga i ai se togafiti. Sa amata mai lava o le atinae lava ia sa amata mai le tuaa ua mavae atu o tulaga lea i faatoaga tau maumaga, taamu, ia togafai foi. Ae peitai ane sa aafia i mai o le tino i le 2019, 2020, ia na ogaoga lava le tulaga na oo i ai. Na oo lava i le tulaga foi lele ua aumai i tua mai le falemai e faatalitali ona ua fai lava si ogaoga o le o mai o le tino na aafia ai i lena vaitau. Ia lea la na ua faasolosolo manuia i le 2021, ia na mafaufau lava lea i se mea foi lele e toe vave na maua ai se seleni. Aua ta te iloa lava o mea nei o le fualaau, ia e tele lava o le 3 lava masina, 2 masina, kapisaina foi ia e tele lava ua silafia lelei, 4 vaiaso pe a to ua maua sau $1. Ia pei o le tulaga lena na mafaufau ai, ia e faifaimalie pea le talo, ae faamuamua le atinae i le fualaau aina, ona ia vave ona toe maua se tupe. Ia peitai ane ua faifai atu, ia E ua tele foi lava le eseesega i le matau atu foi i seleni e maua ai foi i lea mea ona o le tulaga foi lele e vave. Ia pei o le agaga lena ua ala ai ona naunau lava e faatino pea ma faaauau loa le atinae lea o le fualaau aina. O le vaai ma manatu o le tagata, e le o ala ma le finagalo lea o le Atua. Auā a fua i le molimau a le tama ia Anae, e peiseai ua leai se isi faamoemoe mo ia ma lona aiga, ina ua talioti i lona gasegase. Peitai na aumai e le Atua le isi moemoe fou mo ia, aemaise o si ona aiga i si ona toalua ma si ana fanau, ina ua le gata ua maua lona malosi i le faamalologa a le Atua, ae ua aumai ai foi ma le isi atinae fou i mafaufauga fou sa le masani ai, o le fualaau aina, auā le tausiga o si ana fanau, aemaise o le tauatinaeina o si o la aiga. Peitai e oo mai lava i le aso ina ua asia e le tatou polokalame le afioga ia Anae, o lana a molimau, e le mafai ona galo i lona loto le taimi a o taoto i le moega a le falemai tulou, ma le tala taliagata a fomai ua leai lava se isi togafiti e toe mafai i lona gasegase. E pau lava le manatu sa ia te ia, sa tau toe tomanatu ma mafaufau ma fesili i le Atua i se mea o totoe e mafai ona galue ai mo lona aiga, aemaise lava o le tausiga o si ona toalua ma si ana fanau. E tele lava ni lagona ma ni manatu e oo iā oe, a o le mea ou te taua e au ia ona o lea na ou oo ai, ia, o le upu foi lele ua leai se faamoemoe, ua galo uma foi mea. Ia ua ua le toe i ai foi sou manatu i se faatoaga ma se mea ua pau lava le mea o lou tuu i le Alii pe toe foai mai le ola po o le a, ia. Ae o le lagona lava ia e naunau lava le loto, ia aua e te manatu e te tilotilo i lau fanau leaga lea na ou mai, ia ua toatele foi le fanau, ia aemaise o le aiga. Ia. Ina ua pule alofa le Atua ma toe faafoi le malosi o le tama ia Anae, na ia manatu ai loa i le atinae o le fualaauaina, ma si ona faletua ma si ana fanau sa amata galulue ma fesoasoani i ai. O se atinae na amatamata malie mai le kapiseina, po o le bok choy e pei ona masani ai le faaigoaina lautele. Seia oo ina maua uma isi fualaau i totonu lava o le atinae. O le, o le, o le taimi faatoa tatou toe amata ai le, le atinae, ia sa amata mai lava i nai mea faafaigofie foi lea i le kapisi saina. E pei foi ona taua, o le kapisi lea e vave lava mo tatou lea le aufaifaatoaga ou te iloa ua silafia e le lautele. Ia ona ota taumafai lava laia e faafifiloi foi lele, o le manatu o le mea, ia afai lau maketi, ia e alu atu le tagata faatau, o la e maua uma ai fualaau eseese ia. Ia na ave ae pei o le kapisi lapotopoto lea ua ave i ai le faamuamua, ia ma nisi o pei o i ai le kukama, fualaau uma ia pei ona taua. E pei ona talatala e le tama ia Anae, e le i ai sona malamalamaaga i le atinae o fualaau aina. Auā na o le talo ma le taamu ma fa'i sa masani ai lana galue. Peitai ina ua faasasaga ma si ona aiga e atiae lea foi ituaiga atinae, na ia molimau ai foi i lona faigata, ma e le o se atinae foi e faigofie lona faiga. E fai o le faatoaina o le eleele, o le faiga o faamiliga ina ia ola, ae o vailaau foi ma faalelei eleele ia mautinoa e lava ma lelei lona faatinoga ina ia ola le atinae. E le faigofie foi le, pe a faapea la o le kapisi lapotopoto lea ua agai i ai le fesili, e sao lelei lava, mai lava i lona amataina e pei ona silasila i faamiliga ia i luga o mea ia. O lea foi e i ai le isi tapenaga lea na tapena mai foi e tamaiti, e le i togia le fatu. Ou te iloa a uma silasila i ai lea e i ai le vaega fou lea e le i i ai le fatu faasolo mai. E amata mai lava i luga o fata ia le galuega e faigata. E eli mai le palapala, ou te iloa e silafia uma foi e latou o lo o faia lea faatoaga. E amata mai lava i le faamama mai le palapala ma lau mai agai i i, aua e le pei o le kapisi saina e mafai lava ona e alu atu togi i tua i le mea se lafo foi lele ua uma ona tapena. Ia, o le kapisi lea, e fai lava si ona faigata, e faafailele lelei e amata atu i le fale, faiga lava la lea o lea e fai ai. Ia, lea e silasila i luga o fata ia, e i ai le vaega lea mo le vaiaso fou, ia ona o foi lea, o la foi ua tapena e le fanau ia le mea e agai e lau i ai le mili lea i le vaiaso fou. Ia, o lona totoona foi, ia e fai lava si faigata. Lea foi e pei ona faafesiligia tulaga i vailaau, o fetalaisa, o mea uma ia e faaaoga i ai. Aua o le tausiga foi, ia e fai lava si faigata. E tatau ona vaiaso uma lava, ia ua i ai lava le metotia a le faifaatoaga ia. Ta te musu foi ita e tau atu leaga e le o i, ta te le i aoga po o se sikolasipi o ia mea, ia pei o nai ata ita lava metotia lea e faifai ai lata ita atinae, ia lea lava e maua ai si kālā i lenei vaitaimi. E ese lava le tausiga o le atinae fualaau aina. E le pei o isi mea toto e na ona tuu i lalo, ona e nofo lea ma tatalo ina ia ola. Peitai o le fualaau aina e fai o le totoina, a ia mautinoa le lelei o lona tausiga i faalelei eleele ma vailaau, aemaise lava o le tineia ma le puipuia mai inseti faalafua e ono faaleagaina ai le atinae. O lona uiga, e le o se atinae foi e faigofie ona tausi. E fai lava si faigata o le tausiga ona e tele o le seleni. Tau foi o vailaau nei e faaaoga i lenei vaitaimi e le toe taugofie. E fai foi lava si taugata o vailaau, ia e lelei foi le tupe e maua, ia ae tatau foi lava ona ave le faamuamua i vailaau e tausi ai, aua o le tulaga foi ia e pei ona fesiligia, o le laau lea, e faga i vaiaso uma. Afai lava e faga i le vaiaso lenei i le Aso Gafua, ia tatau foi ona oo foi i lea Aso Gafua, ia ua toe toe faapasi foi i ai le vailaau lea e puipuia mai le iniseki. E pei o le iniseki lava o le pepe ma le agufe lea, e pei o le fili lava lea o le fuala, o le laau lea o le kapisi lea la potopoto. E i ai le upu ua masani ai le soifuaga nei. E le mafai ona e iloa le faigata o le galuega a le isi tagata, vagana ua e galue e faataitai. E faapena se manatu ina ua tatou fesiligia pe a oo ina taugata le tau o fualaau aina. Peitai, o lo o manino foi le tagi talatala a i latou o lo o galueaiina, e le o se galuega po o se atinae e faigofie, aemaise a putiputigata lona ola mai ona faafitauli aemaise i iniseti faalafua. Faafitauli numera tasi ia i le, i le laau lea o le, o le pepe ma le iniseki lea o le agufe. Aua a faapea e sese loa ona e te faatamala loa le tausiga i lea vaiaso ma lea vaiaso, e, e, e aiga loa le moemoe o le mea, ia ua tusa ua le, e pe toe ofoofo mai foi lava tua, e, ua nofo lava le pepe i totonu, ia e, e i ai lava le tulaga lena e faigata ona toe alu ese le. E i ai foi nai suesuega a le ofisa, nai tama ia sa omai i nuu i le isi taimi na omai, e tele, e faapea ta ita e tasi le ituaiga insect, ae te i ua iloa ina ua omai fai foi sailiiliga ma fai foi latou, e le tasi le ituaiga faamai e maua ai le pepe ma le ituaiga insect lea e aafia ai le mea. Ia o le tulaga foi lena, na faasinosino mai foi lea vailaau ma lea vailaau i foliga ta te vaai i le laau i le taimi e akia ai ma, aua e i ai foi le vaitaimi a oo ana akia, e fiu lava e faga e akia, e akia ia ae o le gagā foi lele aua le faavaivai, faamalosi pea ma finau lava e maua ai se mea lelei. E na o Anae ma si ona atalii, faatasi ma le fesoasoani a si ona faletua ma nisi o nai faauoa si ona atalii. E pau ia o tagata o tau papalua ma faatinoina le atinae. E le gata e faatoa le fanua, ae faapea foi le totoina ma le tausiga. O Anae lava ia, o lana matafaioi o le nafa lea ma le faiga o faamiliga ina ia mautinoa ia ola ma lelei mea uma. Atonu o se tufa ma se faasoa matagofie e fai ma lu'i i lo tatou foi soifua galulue, aemaise o le fautuaga lava a lenei tama, ina ia faaaoga tatau aso o le ola. E pei foi o le avanoa ua ia maua e ala i lona malosi, e tautua ai lona aiga aemaise o le finagalo o le Atua. A o lana lea tuumumusu mo tupulaga, ina ia faaaoga tatau le malosi ma aso o le ola, e galulue ma tautua ma auauna e le gata e tausi i matua, e tautua le aiga, a ia faamoemoe i ai le lumanai o le nuu ma le Ekalesia. Se kua maimau lava le ola ma le malosi, a o le taimi lea, sa o le lelei lava ka vaai nei foi i tulaga i le malosi o le nuu ma tulaga i isi tama e le i taitai lava ona taua o ni toeaiina. A ka vaai i Apia, sole maimau lea taimi o le soifua ma le malosi na aumai e le Atua le inu ava solo ai ma faapena ona faamaimau le soifua. Ae maimau pe ana mafai ona aumai lena malosi ia ita lea e fai ma ma'i e ta te faaaoga tatau ai le ola na aumai e le Atua e atiae ai aiga. Sao lelei le, o se tuualalo ma se fautuaga aemaise fanau talavou i si o tatou atunuu. Tele tau tagisa i o i atunuu i fafo e galulue ai, a o lea e oo foi tala toeaiina pei ona i ai. Tele o miliona ia i lalo o togavao ae o le le o lava e atiae aiga ma ae atonu e aoga lea polokalame e faafofoga mai foi Samoa, aemaise foi atonu e aoga se fautuaga e faaaoga tatau aso ma le soifua. E atiae aiga, o lea lava e i o tatou lima tamaoaiga, o lea lava e tapisa ai nei miliona ma mea tau faatali ai fua. E leai, o lea lava e i ai miliona ia oe pe a e alu lava oe e faaaoga tatau le ola ma le malosi na aumai e le Atua e te galue ai. Ia, aua e le faapea e te galue oe ae selesele fua e le isi tagata ia lou malosi. Ia, o lou galue lava, ia, o le tele foi lea o faamanuiaga a le Atua. Ou te iloa ua leva ona fia faamanuia le Atua, a o le le faaaogatatau o le soifua ma le ola e te alu ai e galue ma, ia, ae aoga lea polokalame e auala atu ai se fautuaga. Ia, faafofoga mai foi, ia, o au foi ia e faaaoga lava le taimi, faaaoga le taimi e oo foi i fanau e aoao lava ma faatonutonu aua le, aua ia lea ua mavae atu matua, ia ua oo mai i lenei taimi ua tatausia le aiga ma tulaga faapea, ia, ia foi la lea ua aoao atu foi le fanau ia ia ola foi, ia mafai ona savavali ai lava. Ia, a o se fautuaga lea, faaaoga tatau aso o le ola o aumai e le Atua tatou te feola ai, ia tautua ma auauna aua le tausiga o aiga, aua a manuia lou aiga, e manuia le nuu, manuia le Ekalesia. Na amata i le kapisi Saina, ae ua fanau mai ma isi fualaauaina e pei o le saga, o le Isaraelu, o le kapisi lapotopoto, spring onion, ma isi lava mau fualaauaina eseese. Atonu e le sesē lava le aoaoga a Keriso. O le fua lava e te lulu, o lau foi lena e seleseleina. Afai e lulu ma le onosai ma le faamaoni, e selesele foi i loimata o le fiafia, ona o le ola faamalieina. Ae afai e faapaiē ma faapalapala, ona pei lava lea o tatou o le auauna na nana lana taleni, na tulia i fafo i le mea o lo o i ai le taufaitagi auē ma le lilivau o nifo. Taua o lana atinae. E loa ia ia tino. A. Ai ia hanga usu mai faigaluega o a oi ailoga foi o aoga i o ai anga sa faalogologo i le faasoa a le toeaina ia. Kalusia ia o maimoa mai le uso. Aiga ma pau e kavivili le avega o le alii. Mo faalogo pei a la e. A la ua mafatia ai si aulotu i le faamamafa atu a Tini lau faamamafa atu ai tua. Ae fai atu uma lelei le la vaiaso ma lenei vaiaso e le alu ai se galuega o le faamai. E alu i le faamai. O tusa o le tagata tonu, tagata la o Tini e sao ai le tala si toeaina uiga lea o i o Malua. Maimau minuti. Oi, ke loa. Nei a le alu e asi faiumu. Nei a le alu e asi faiumu. Ae ke loa sao a o le matalanoa ma faiumu. O Tini o mafua ai gasegase faiumu.